Lo. Ha nangkecheng ke ningkan 1951. Semson Sing Ingti atum dak kai kimi a-Karbi Anglong kekim tekang ahut. Semson Sing Ingti le Karbi Anglong kekim ke kalilo he. Ha recho kai hu itum arecho do apotsi le Karbi Anglong kedo lo. Seta non kai kimi ahut abang ke ahoi non nama pu kasiri tekang ke lake Semson Sing Ingti si kasiri tekang non apangrum pilo. Labang chini nangpo. O Karbi Anglong ke Semson Sing Ingti ahut si kelong lang pulo. Ato aphrang ahut itum dolo. Itum dopo nang aja ko nokbe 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 po nokbe si dopo apotsi Karbi Anglong dolo. Amatsi ningkan 1951 ningkan ahut abang ke armu chelakha pu do mati, census pu he. Census pu ke armu chelakha. Koloso alongri along, koloso rong si ko-an anon amonit doma aphai doma pu kachelakha kha aphansi census pulo. Halaso census ahut kelong abang ke mohet alang than ponlo. Bang kep angbong ke bang kona mana pu atum ke bang pivet bang throk an abang ke ilitum si dohet lo halaso ahut abang ke. Amat non abang ke nangcheman thu abang ke aphi an abang ke bang kep angbong abang ke ilitum abang si bang pira chitim vetlo. Monit ke bang pira chitim kali he, mesti kalak kadam aphan cholo he. Achitim rengre lo he, seta aphai ke la-an vetlo. Bang pira chitim pon vetlo. Achitim anta ilitum ke avedetlo bang kep angbong anta. Pulo tangte konatlo kechokche abang ke, la ningkan 70 angbong ke ilitum ke Karbi Anglong ke abiri abang ke chingpai pedetlo. Bang jok le bang ta dak ke arju abang ta avelo, tari abang ta avelo. Non ta son bomlang. Non hala Diphu along le pon hang chep pina to abir ta longlo budi. Longlo. Pansi lang-ok hithi long he. Hala nopak rungkok pen a-Karbi aphan la kechep phin abang ta dak ahem ave. Ahem ave, arit ave, alai ala, beha klem longlo pu license ado do mati. License alo do do mati nangchoklem non de pu. Ala kehok alo do do mati. Lata ave. Nani pen bang lo nanghu koklo pikoklo. Ilitum amonit atum ke ongdung atum ke la tangka si chot tangka le pilo pulo tangte jok amonit le bang ta nangdomelo pu bang mathakok. La ingpu plin. Ha konat ni ha, West Bengal pen abongli bang ta vanglo Diphu hithi along bosta nanglim dam, tarang lim damlo. Harsun kelong, harsun kelong thoksoilo kejorbomlo. Jok ta arju bang avelo. Ha komane akeche bang ta vangtanglo. Ha wine shop hor akular athengno pu nang doi rok rok lo, chana pu hini thom pu nangpangui soi soi hijup soi soi lo. Dia ket ket nangjortanglo lata jok ta arju bang avelo. Jok ta vangme, jok ta nangdome, jok ta longle namme, jok ta boreng abang sai sakuri ta klem ta me. Jok le auto nangvek ta chok, jok le lang-ok bo-ok nangjor ta chok pu ingpu dang amat. Aphai abang ke aphi-ong nang-ong-ong lo abang ke. Ante matha sinang, pen pulo phan pharo angbong ke, athang ke bang phan phli vet pu. Bang 100 angbong si bang ke bang phli vet lang halaso akai ahut ke. Ante aphi an ke kosonsi achitim ke, ilitum achitim vetlo pu, kachipulong koplo, si-etlo ma, kali kithi kali. La Khesiri alang ason sorbot pu do mati ho, lason lo. Asorbot ke kecheng ke langdung de se ke kejun asap ale jun anta thordak mati ho. Langdung ong nanglam ong, langdung ong nanglam ong i mati di ho. Dak ta song thak lo. Ilitum amonit ta aphrang ke dolo. Seta ha hong pen vang ong, ilitum ingar dun ong, ha vang ong, ingar ong masi. Nona abang ke jutkok lo. Lasi amo neli phole arlo chongho tumo. Sa abang. Oni atum. Sa abang elom so phiron choi ma. Neli phole arlo chongho tumo than abang ke. Alang nangsobomlo. Alang nangsobomlo thangthe ne unlang. Do unlang thangthe pubomlang di. Alang nangso thuche thangthe ne do unlang thangthe pubomlang. Alang nangsobom nangsobomlo ha ne dak pen chonchori pu ahut abang ke la kachechak dun tot laso alang along di la alang keso along kachechak dun tot kabor-i ansi ajakong chepadam binlo. Non Karbi Anglong arlo ta jo. Dak Bokajan arlo. Bokajan arlo ke 33,000 angbong pen ke Karbi pu kachipu atum ke 500 vet. Munthi tha de. Pu ke kadokave pangrumpet pen 33,000 bak do. Ilitum abang ke 500 vet. Alang nangso chet lo ke di Karbi Anglong arlo. Apuli lo. Lang nangso chet lo. Seta Bokajan along ke ilitum la-an vet ta ilitum abang ke thangthelang. Mane hala alang nangsobomlo he. Ta thangthelang itum ke. Chak unlang pubomlang. Ilitum abang ke 500, bang ke 28,000 do dei. Ko-an ne kachehelo la. Damthu chot ha Howraghat. Howraghat along abang ke ilitum ta hadak, haladak ta 6,000 pen anpar ake-ong ave dak ta. Hala bang atum abang ke dak ta 20,000 abat do. Alang nangsothu chet. Seta thangthelang chechak unlang komarli atum ke pubom lang. Ko damthu chot ha nelitum, neli methang ahem ke ha Kopili akung lo mati. Kopili langroi akung lo. Non ta LAC ta ha Pawan Kumar, ha Bihar aso. Dak ta 40,000 bak do voters, laso angbong pen Bihari atum lok dak 17,000 bak do, ilitum ke 13,000. Hala isi bara khai lo ba di dalang. Alang ke nangsothu chet do dei, nangsobom lo dei. Seta ilitum abang ke thangthelang sobom lo, chechak unlang. Non neli ta bang nang-ong munak, ha Korkanthi ta bang nang-ong munak, pu la cherai thai ansi mo chechak un-elo pu ansi itum chon-i ma, chepajok-i ma, chongho ason. Neli kecharju kangtung abang ke. Mo hala alang nangso-o an ke itum chepajok un-elo pu abangsi neli pungtung. Mo chongho ason thayong ting chot pu Karbi Anglong arlo. Ilitum ta. Laso apotsi nelitum ke ha 2026 arni pen nangkehang kong lale ingthan non, ingthan non, la kona mana aso atum aphan ingthan non. Non ta a video ri te dolang. Nelitum pu ke ingthan serak non, ingthan serak non, mo ke ehem atikup arlo si itum aphan nangchok nangthengji pu nangthengbomlo. Oh. Ha 2016 aningkan pelo ningje. Non ta a video ri te dolang kaningje lahai a video doji. Nangthengpo atum aphan, nangchokpo, nangsappo atum aphan pu ningjebomlo. Ta ano chedandang nangve. Mathakrang. Non ke kopilo, atok ano le kaprek lo, ha Diphu rongsopi pu, Karbi Anglong ke non akai kimi ke lake rong arak pusi pu nangpo dak ke dei, rong arak lo. Headquarter pulo mati. Hala daksi council ahem pangni tanglo dak pensi Karbi Anglong adang pi kechari adim lo. Hala daksi ehem atikup along hithi angbong si ephan nangpangthok dap hai pulo tangte, konatlo dolang ke. Ining the thai ke. Ha Bihar lo ma ning the thai. Ha West Bengal lo ma ning the thai, si baroka thai masi ave. Dak Bokajan along ke, Bokajan along ke ilitum ason lo han chojor chot, sai chotiki chot amonit atum kali. Ha council along sakuri keklem bek, keklem bek. Officer areng atum. Dei, hala police atum achoi ason chingchoi dong abangsi areng kesodam hadak Bokajan along. Bongali atum hadak ta bang hithi anerlo erdang ketheng joi ta kali. Kepatu joi ajo ta kali. Anerlo erdang apotsi bang kechok ketheng avi pili sen. Anthe alam ke munthi kamunthi parnuk nangkok mati dei. Kopi alam pensi kachepho ma, koson pensi kachepho ma hala abang kali. Kosonsi ehem atikup along le, kosonsi itum aphan nangkechok nangketheng hai ma pu abangsi matha parnuk nangji. Non ilitum ta ha Bihar dam amat pu motor vek voi voi amat komane akeche atum nangdoi phitona pakrep duk sita itum chok tekang ahe. Dei, theng tekang ahe. Pi apotlo, itum ta bang adim komarli pon chematha-i mati. Bang adim komarli pon ke chiri. Non e bang chiri ri. Nang chiri ri athe abang ke latum pen itum aphai ta chehelo-i chingbar kri si do itum. Pu abang abang si det. Lasi nombor isi akesung ke hala helo. Kosonsi bang aphan aphai kapijum nangji ma pu. Halaso abangsi nombor isi klem nangji. Lasi thihek pen, laso APHLC, ilitum asong keklem abang ke, la kona mana aso pu atum an aphan ke aluhi pu ateng ke hok chot nangji. Aluhi ke ma aphansi pudam. Aluhi atum ke bang ahem dolo. Ehem vangpo, sa nangjunpo, lang jun tekangpo. Ba, ok an cho tekangpo, donai ta, ejo joni sang tekangpo, ahem si damsi nangji. Kali ma kalang dei. Lasi neli pu abang ke, ha angtan pen ke bang kona mana aso atum aphan neli kelang select kali, kehijim ta kali, bang ta monit ari keng hongni hongni do, amek hini do, ano hini do apot pevang nang. Neli akhai aphan hijimji. Karbi Anglong vangnon. Langroi langjeng nangponnon, langsun langponnon. Hithi kulat nangtum nangjuinon. Sita dak longle phelang abang ke rairi pu abang neli pu abang ke. Longle phelang cherairi, dak piso some nang-enri. Ladak hithi kulat nangbidunri. Ladak aboreng avarsai nangchithidunri. Neli pu abang ke. Nangtum vangnon. Sita vangra, nanglitum kona pensi kevang ma hadak chirui pinon. Non abang kalidetlo don marli atum. Ha komatne abang ta dak sakuri nangkeklem pu. Parnisi hala dak laso alam si lelem detlo. La nopak pen thuak pu alam kachingvai ahut. Hadak DC office along chingvai ahut. Hala inut ami aningje mati di. Moi agote iyat sakuri kurisilu master ko. Isi a-school along. La lo kethan aphan si vang pulo tangte lo kethan asakuri kejut retirement lo pulote la konat pensi vang ma chedam thu nang pu la. Chedamdedetlo abangke. Sakuri kethan ketang non ke dak masjid si nangkim thu ta nama dak si bang arnam ardom thurong lo. Dak si monit chepa-ong thurong lo. Lasi hala hui aphuthak komatlo ningjepo, komatlo kachesongpo, komatlo karjappo, avedetlo don marli atum. Laso asong anvetlo non pini Karbi Anglong arlo karjap ke. Akaprek asong si nangtangtedetlo. Komatne karjap abang dolang puson nelitum ta lapu-an kasar langdun re kenang re pulo. Arjap abang si avedetlo. Non neli akacheprek thanpo BJP Congress ke ihin anatthulo lapen ilitum APHLC. Lake BJP Congress pu atum abangke halatum ke khei alam chini. Halatum ke pang pen non, kuakum pen non, nahok pen non, council anghoi ingni long nangpo. Parok a-vote pen non, Bongali a-vote pen non, ha, Bihari a-vote pen non sitame hai long nangpo, lapen council along ingni dun long nangpo, la-an avelo ma halatum ke. Khei virdet na, bang aso si dak hichi nangdo hetlo puke. Kamatha chepasungse ke di. Atum matha chepasungse. Laso apotsi, halaso aphuthak kamatha nangke ilitum anvetlo pu apotsi, 2016 aningkan pen pini arni an tame, laso asong si ilitum ta arjap thip. Lapen neli thanlang, laso asong ke nangthebomlo, nangdingbomlo, non kapatheji apor don marli atum. Oh, kapatheji aporlo. Kove arong echoklo, 2019 aningkan. Non ke akove arong nangthelo, nangdingtanglo. Non ke asang vanglo. Kapathepo. Halaso apor ahut abang ilitum lana dunthu pameme pulo tangte mo kove arong pithilot te la-an aningkan ke-e ke abangke. Chipeduk kanghong abangke. Ale avedetpo. Lasi laso akove arong abang pathevek nangpo. Asang vanglo ke, pathevek nangpo. Koson asang vang neli nangthanpo. 2019 aningkan Kathar sar kethurdun ahut ke a-vote kelong ko-anlo. 39,000, 40,000 ta lelelang laso ahut ke. Non pining an abangke lakh ni le kai an a-vote abang longloklo. Labang. Ante arong nangdingbomlo ke di, arong nangdingbomlo. Lapen homosti ke dak ke Karbi Anglong adang pi pen ke ha East West pangrum thai ke long 26 do. Long 26 angbong pen ilitum long 10 ke haidetlo. Nangtum Nilip ta haidetlo. Hala, dak Sarupathar ta haidetlo. Duarbagori, Socheng, Dhenta ta haidetlo. Lapen ha neli aphrang kethurdun adim, Hamren ta haidetlo. Socheng ta haidetlo. Korkanthi ta haidetlo. Singhason ta haidetlo. Lumbajong jo. Lasi kapathepo don marli atum, kapathepo. Asang vanglo pathepo. Lasi ningding ningjon pen dak ilitum dothip nangpo abang. Neli pu abangke, kamatha abang asap ta ilitum abangke cheterek nangnelo pu aphansi neli choningri tekang nanglitum aphan. Ki-unpo. Asap ning chepaningding chenang ki-unpo ilitum. Lapen nanglitum ke ha kecheng pen dak, neli pasor abangke nangchetudunpik labang ning do. Lapen jasemet pet ke neli Karbi Anglong adang pi lapu arping thai pen neli ketheklong abangke neli jongjong kachechar abang lapuson ho. La do-an angbong ta inglong anatthu a-Karbi atum bang kipu ke lo thek-o-edet tahai mene seta kamatha abang thirmu. De neli mane keplak pu alam ni de. Oh, school college le-o-e tahai he, ta kamatha abang thirmu. Neli pu alam ni inglong anatthu pu abang. De. Athema halapu nelitum anatthu ta ha la bordering, border. Ha Meghalaya ahoi tokdamklok, tokdamklok a-Karbi atum sungpikpik. Sai katiki lokloklo, tovar ave, me ave, lang ave pu network anta ave. Oh, nane network kedo adim si nelitum kaningje alam hedi, laso apot download ponsi mobile along thap ponsi, ha rong damsi paklang thu nangpo an. Ta haladak atum abangke la ephong lam karjulong lote aning jibi kokpo, anparke chelarlelo kamatha. Amar akisung abang la nelitum la thoi alom alam abang la tovar akung. School ta do, college ta do, me ta do, lang ta do, network ta do, mobile phone ta odui po adim abang. Pini kamatha lason penap, kamatha lason penap, dikha lason pu chetevar boi. Thirthe. Neli ketheklong abang lahelo. Tame inglong anatthu jasemet abangke, inglong anatthu pu abangke, school, college me langle-un-edet tahai. Seta kamatha abang thir-o. Ephong matha tanglo tangte, penang nung larle. Lasi ning the do, inglong anatthu abang neli ning the do, lasi pu borpu nangpudunlo ke. Meeting o nangpudunlo. Oh, sir la nelitum inglong anatthu ke nangpahaidun bomlo, ha nanglitum thoi anatthu koson son ma pu. Nangpudunlo. Oh, nelitum ke haphong phong nangpahaidun pu. Hala pule chipekeng namlo pu nangpudun-ilo. Oh. He non dak ta kevang abang ta ning ibi pu alam ne kevang kali he. He kachiningri tekang. Oh, kethir tanglo, setame ning keding thuji aphan abang asapso itum abangke apor chipi thuche lonang. Athema athe kapathe bo pu aphan neli chiningri tekang he. Lalo. Lapen rat aphan kachari abang kalima kalang ma pu alam neli non alom than-olo, laso alam dak than tekangpo. Tuliram Ronghang akehai alam si pini ta le thurok lipo. Karbi Anglong arlo keduk keplang angbong la-anlo kacheprek, la-anlo kacheprek. Hala alangli abangke ha Diphu rongsopi along ahem kethe suli chikim tanlo. La kekim tang ahem ko-an alon kedo ingjang bot ahem si thengphlin biru ham si ako nang akimi pajap tup kale di. Ilitum ke la ephong achokimji aphan an tha ilitum abangke un-e la. Alangli abangke ko-an ahem ingnar ajete var dor kroi ahem si. Oh, laso ahem ke thengthuphlin si ako nang pajap tup. Non e recho ahem ateng, ha Taj Mahal ahem ateng non kekim. Anke non puta, la tovar nangselam lo puta longle nangchili po de la. Nangtum birta long bon. Di longle nangkiri lok lo la. Karbi Anglong arlo ke la konane tovar lelo pulo tangte lake CEM pen EM atum abagan dovekpo lake. Rubber abagan, kali te kumi abagan dovekpo. Oh. Hala pu la, Disama anatthu. Disama anatthu monit atum duk pikpik. Choklem chodam athai ave latum. Amat hala pu na tovar ponlo la. Non a CEM atum tovar ponlo. Ning arong dolo tovar ponlo pu, me-olo pu. Oh la, hala pu rat atum chelat long pu, latum aphan lo. Keduk kelak atum aphan kanghon kajinso pen lo bon pu kali. Nangkeklem thu abangke Disama alom alam arat aphan longle thi chu-et nam-et si ko-an achiri suri abangke alangli abang bagan klem thudet. Alangli methang abangke ok kapangrengji aphan langteng kehut. Hala apple abuguri pu dodo ke di hala chinipo buguri kethe he, thekthe ke ho. La ethiplo, kove ethiplo, lothe phinu ethiplo, parok jangphong nang-etanglo. Chainong kapangreng non ke la Ronghang la CEM kapangreng achainong achulang si non ke pudun phuilo kadokave ta la lasi junbomlo la. Karbi Anglong penang an ke lasi junbomlo. Oh. Neli ning kesodun kali don mali tu. Ning kesodun alam kali de. He neli kipu kangtung abangke nangli rat aphan kachari abang pulo tangte aphrangsi ke rat abang chingthurlo ma chingthurthe ma, ahem thir ma thirthe ma pu abangsi matha aphrang nangji mati. Neli pu abangke CEM abang damra Disama arat aphan hang-etnut. Don atum rap atum longle havar ke-olang apot ilitum la pan thai nang ke-e kesomji aphan achili kevan nangji ke lake neli dolo. Kehut ke nanglitum hut non, pan non nanglitum. Kopi achili ma kevan nangji neli dolo, kopi adovai ma ketai nangji neli dolo. Lapen mo pathelo pulo tangte itum chojor rap pen nang, plang rap pen nang pusi pu nangji ke di. Kalidet non abangke. Neli rit along le nanglitum ke hajira nangchoklem dunlo pusi non ke hadak Disama arat longle ahemphu atumsi non ke alangli rit alongsi non hajira dunsu nangkok. Hala abang neli ning samsedet. Lahelo isi angthek abang ke lake rat aphan kachariji abang kali pu angthek ke lahelo don mali atum. Lake klardaklo. Oh, anke Karbi Anglong adangpi kachesong abang ke kona mana aso atum aphan, hithi kulat padolongri, sakuri pinangne, election pathurlang, pathurlong nangne, vote pajoklong nangne, lapen la aron re pen kona nasi longle kacherai ma haladak pen tharle nangji pusi Karbi Anglong rat pen kachesong mati di. Bang nangkeklem thu abang ke ha Jilangso along Karbi atum aphansi don phokep phokep aphansi tharle pet. Theklonglo bon di? Lake neli nangthan la alam kali. Itum emek hini pen karjulong, eno hini pen karjulong alam lo ke mati di. Ha Rongpangthir along, Rongpangthir along, hadak, don ko-an aron kimi kekroi arat atum hadak do, Rongpangthir along. Osomar atum school chotoidunbomlo, hem biri bithung ingto-etlo, kove nangdolo, bekon nangthirtanglo. Ethailo kadokave. Hala daksi bang thare damphlut. Hadak katharle non aning dolang, hala neliphan jail nangpondet do mati. Jail nangpondet pen nangthapthot pen arnisi ne neli aphi nelo, tharle phitlo ke, hala dak. Diphu lo. Oh. Lake Rongpangthir along lo. Lasi mathanon jo. Ilitum aphan ke nangtum sorkar alongle si do. Nangtum forest alongle si do pu amen pen nangtharle thai. Ha Kopili alangroi akung along 10,000 dak sose a-Bihari atum aron ri pen doher abang ke thangthe. Ningkan 40 sose lo hadak kedo anok kesor, Diphu kerot, than katiki. Chainong chepan adhai abinong ke hadak ke. Hadak ke tharle le don atum. Katharleji kali bang pilo klemthu abang ke mobile atovar si ke-idamthu. Non ke ha Borpung le te avelo bo. Madu ma dan network. Non dolo ma. Lake chuning chuning helang mati di. Hadak ke mantuni pada doyalo. Non dak Borlangso, lapen ha Borpung damji aphan non si tovar hutlang. Hadak ke bang tovar mantuni do thailo. Mantuni pen do thailo Bihari rong ke. Tovar ta dolo, mobile tower ta dolo, bank ta dolo, police station ta dolo, irrigation office ta dolo, dak doyalo. Ante Karbi Anglong ke komat aphan lo ante katekang ke neli ke. Karju kangtung ke. Semson Sing Ingti atum dak ahoi adui kasiri tekang. Komat apharman lo so Karbi Anglong ke tekang. Neli arju kangtung duk lo. Longle ahemphu, longri longpat ahemphu, vek atum ke non si, non tovar keme chomat dun longlang non si. Lata, oh, ningkan 70 aphi si, ove si dam-etlo. Inut akai jut-etlo. Laso aphi si non tovar nanglelang. Lata, laso tovar ta mera than-etlo, lake, don atum, rap atum, sorkar pu ke pudam thi punu un-edetlo, lake, hala risim kangtang ke-or atum, hile ke-or atum, avi aphi kachepabu, inglit ingphat kachepechek, ningkan ningkan ko-an atum habit ingnam ano kedo kachepaduk, laso ale lo, lapen, latum along kacherapdun, rat atum, lapen pulo, mane machine do ahem pulo tangte 500 chirung nangji. Mane hem thang rabi pulo tangte 200, 300 chirung nangji. Chirung longlo ke di? Chirung longlo. Komat netum plang muchot te sang han pidun nangji. Komat netum abang ke, rong arlo UPDF atum vanglo, amat police atum nangrilo, karju matha nang hedet. Oh, dak ke vangve pu than nang ajoine, lam chobai dun ajoine, ereng sodun ta dolo ke di. Nangtum, nangchobai pu ta nangsaplo. Neliphan adang turlonglo. Ahok pelam. Tovar along damvoi voi ajo pi lake, thang alam dam pin lake. Bang krup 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 nang-ot krailo. Nelitum ta vo chonam dam pu ajo, school charli bomlang. Vo chonam dam pu ajo, cycle pen damlo bang turun phit. Thang alam ta ave. Ereng sun, kadokave ta ereng sodunlo. Kadokave chirungdun longlo. Lasi laso tovar ke mo nangtum so tovar selam tanglo, mo chelatlo pu tangte itum kamatha nangji abang ke o. Ilitum kadokave rat det pen kachepiduk, kachirungdun, ereng kesodun, halaso anam lo pule chematha iknon lake. Oh. Laso anam lo lake. Ha komat ne, mane ne sorkar pu alam avelo. Ilitum kadokave, kachepiduk kachepelak anam ke lahelo. Laso tovar lo non. Non nanglelo la. Lasi don atum rap atum. Non laso sorkar atum ke, mo pen neli than pilo khevir detna pu alam ke lake latum ke matha un-elo. Lam karju jakong do-elo, par ke neli chinilo. Karju sorkar anam po. Oh. Kali hala kelak lo. Mo arlo pensi kanghong lo, anke non ke ako lam arju-olo mati di. Lasi neli pini bang than un-elo. Oh, non than un sitang ke arju un-edet po hala, ejakong do do mati. Lasi school along ta epak alo pen ke minute 40 ke avelo. Laso minute 40 pen abat than thulang pu tangte par ke arju un-elo, so par arju un-elo. Laso pusi la minute 40 ke phakrai do period. Lasi non bang ta neli ta than pajut kokpo. Non neli kepajut damji abang ke longle phelang alam. Rat aphan abang ke mo he than-elo forest pu amen pen tharle phlot, tharle phlot. Forest pu amen pen longle patta pi haihe. Sita non nangklem thu abang ke company aphan nangpithui leta. Chiri isi hini kali. Muda than pon thuilo. Hala non het, non sodak dak alam abangke CBG pu, compressed biogas pu. Lake joike alam pen chethanlo putangte kachini joike aphan ke isi a-gas lo he. Isi a-gas lo lake lahai gari motor kerek aphan. Non hem a-gas abang lake han an tun aphan lo mati. Non kaselamji a-gas abang lake non ephrang ke lason gari motor ke jangthu thai thilo don atum. De, jangthu thai thilo. Gas pinchongpo abang, laso a-gas si atangki bikraipo. Laso a-gas pensi motor gari ta vekpo, non ephrang ke. Amat halaso a-gas, laso a-gas kaselamji aphan abangke dak Assam arlo si ahem nangkimpo, lapen a-gas kaselamji ke bap pen. Bang ipu ke elephant grass puta English atum ke-ir do he, ingnar abak pule Karbi alam pen ke. Laso si nang-e tangho non. Anke nangke-eji ke chiri isi hini kali don marli atum. Pan isi nelitum kalakha ateng pulotangte halatum kipu ke gas loksi 8 lakh tons mati di. Ongpikji apotsi la-an a-gas kaselamji aphan ke chiri ko-an oti kining ke achiri si a lakh 37. Itum ke chiri kep ta bah puke di. Hala ke chiri 100 kali. Chiri 100 kali. Chiri 100 kali, chiri 100 kali. A lakh ta 37, lakh 37 bak rit tiki det ansi la-an a-gas selam un-e. Anke mo itum charjulo, neli pone, Lumajong pone pu kalilo, ahobosti tin dopo la. Athema elong betin, elong betin pin ilo mati. Ha Meghalaya border pen nangchenglok pu, Golaghat aho nangtoklok, konat nat nat nelitum patiki. Penang an adang ke jongsi Karbi Anglong arlo si tiki chori pu tangte. Anke itum ilitum ke isu isu avelo ma chanchilo ma ilitum ke. Non kedotang ansi dochot pu ma itum ke. Chanlang-e mati di. Laso akhai chanlang, ante mo nangchanlo nangjarlo pu tangte konatlo dopo konatlo tiki pu ke te. Jo lason jo non nangkeklemji ke. Anke mo dak pulo sakuri pini long un-e pu lake company atum ke dak ke long un-e bap iron cholo long un-e ke. Ha dak company hem arlo ke bang pachoklem longji pu bang lake ning keu ilo lake. Lasi lahai hui ke bang nangkachongthui nangkachobai sai selo nangkapiu sai selo mo longle anam pu ke don marli atum OBC apharman choi. Non laso longle ke non ilitum a-ove jongsi jorje pulote mo nangklang a-ove mo laso Karbi akhai virve tik ke laso longle dui ke di. Anta kejorlo pulo tangte non a-ove ta avelo mo kevangji ove ta avelo laso asining pirthe rure tik ta Karbi akhai ke laso longle cherai longlelo. Neli puji pu bang ke. Lasi laso longle ke ilitum jor nangde. Okay. Than chokpo, parke mo ani kape kethan rong na. Lasi lapu nata non neli arjulong-etlo. Borlangso alom lam ta nani havar chelangloklo pu. Theso bagan ne pini klem-i pu. Oh. Arjulongle pini. Si neli ke nardom tekang khubo. Po atum arnam atum. Rong asar atum mang ta labang ke cherok tokra labang ke kroidun lolo. Oh, kipudun nangji abang ke dak rat aphansi pachingthurji pulo tangte, nanglitum, nelitum aphan bidi nangpira, katikiji ason amung nangpira, nelitum chitikipo, chitikipo pule pudun rong. Oh, lale pudun pudun. Dak rat aphan pachingthurnon pu abang neli pu abang ke. Hala inutvet si Diphu ta do, Dongka ta do, ha Mukroh ta do, ha Nilip ta do, ha Nihang ta do pu. Inutvet si cherai tili pu pulo pati. Laso apotsi keduk keplang chihelo varelo. Plang atum abang ke ha sining le kailo. Keduk atum abang ke longle arlo lurong onglo. Lahelo. Si don atum rap atum. Mo ani kaprek le ilitum lam chethan nang, lun chethan nang. Sitame non kevangji 26 lapen 27. 2026 ke non kevangji ke MLA lo, laso kevang ke MAC lo. La phongni, laso mo ephrang kevang alam ta lo he, sitame la phongni apharman abang ke nanglitum thirthip nahok ke terek ta kapat ke pudun marli atum. Lapen neli pen ke kaita nangtum EM longde bodi. Ke haidun aphong tin ta he. Non ta EM longde bon. Ta laso asong le nangkehailo pute neli pen ke mo alangli kopai ni pen jongsi alangliphan pilo pu tangte mo nangtum pehailo pu tangte EM abang lake kokdong alam lo lake. Nangtum dong lake. Lasi, pini ta choningri tekanglo. Laso asong aphan nangtum nangpehaidun veknon. Khei ta rengpo, ilitum ta rengpo, longri ta rengpo, mo kevangji ove ta rengpo, la thirklong pensi itum renglongpo. Lahelo, lapu-an lam than pensi, neli lam thengtonkoklo, kardom.